გომორძგუა, მა ვორექ გიორგი ლემონჯა, დებაბდი, ჩხოროწყუშ რაიონ, სოფელ ზუმს, პროფესიათ ვორექ ჟურნალისტ. ჭარუნქ ჟირ ნინაშა, მარგალურო დო ქორთულო. შხვა ნინეფ ქომიჩქუდასი ალბათ, შხვა ნინაშა ხოლო დოჭარუნქ, მარა თენა ხოლო ვახ საქვარს. მარგალურო ჭარუა დიჭყი ბაღანობაშ ასაკის. ირო ურჩქილეთ პოეტებს, მიორს პოეზია მანგარო დო სოიშა ჭარუას დიჭყან, თეიშა მანგარო მიორს პოეზია. პოეზია ვაურს უმფერ კოც ვარს აჭარე დო ვარს ალინე წიმი. სოდგარენი 11 წანერ ვორდი, მუდგარენ ჭიჭე გიგუოცხაფურეფ ურცეს დო თიშ უკულ ჭიე-ჭიე, ჭიე-ჭიეთ ქიდიჭყ თე შარაქ, შემოქმედებით შარაქ დო უკვე ბოშალას სკოლა გუათენ, თიშ უკული ქიდიჭყ მარგალურიშ გურაფა, დიო გურაფა დო უკვე ჭარუა. დიო ქორთულო დიჭყ მა ზრონება მუჭო თაშინ, მარა იშო-იშო დორჯიქ მიდართუნ, თიშ უკული მარგალურ თიშ მახველიას ქუმორთ ჩქიმდა, თიშ მახველიას ქუმორთ, ენა ზისხირს დო გოკურს ხე ქიშენ მუში ქოღოლუ დო ამდღარშა მარგალურო ბჭარუ. მანგარ ხამო ნინა რე ჩქიმო, მუჭო ქორთულონ, თეშ მარგალურო ჟირხოლო ხამო ჭარალე, მარა მა იშენ იფსხუნუანდ მარგალურო ჭარუას. ქოფკითხანი, ნამუ უმოს ხამო რენია სკანო ოჭარალო ქორთულია თუ მარგალურია, იშენ ფქუანდ მარგალურ, მუშენდა თენა ჩქიმ მონწეშ ნინა რე. უმოს ტომბას აბზრუნენქ მარგალურ ნინაშა, ვიდრე ქორთულო, მარა ის ვანიშნენს, ენა ქორთულო უარესო ბჭარუნქინ. მარა ენა იშენ ჩქიმი შურიშ ნინა რე დო სქვამ ნინა რე. მა მიორს მანგარო, ხვალე ჸოროფაშ გურშუეფშიე ბუქეს, უბრალოდ ჩქიმწკუმა უმოს ხოლოს რე მარგალურ ნინა, ვიდრე შხვა ნინა. ჩქიმი არძაშ უმოს საჸოროფო მარგალურ სიტყვა რე მონატრუქ დო ხოლო ბრელი, მარა თე ართ სიტყვა ქიანაშ მარიდა ურჭუას დო ჸოროფას ეთმოხანტუნს უმფერ სიტყვა რე. ხოლხური კულტურაში მთავარ შანი რე ჩქინ იდენტობა, ჩქინი ეთნოსი, ჩქინ უნიკალური მარგალურ ნინა, ნამუთ მიღუნანი, კინოხიშ ნინა. ჯვეშაშ ბორჯიშ ნინა რე დო მუკოლი ვაფაო საჭირი, ოკო გურშა იკო იფხუტოლუათ მუშ ოკო რაგად, მუჭო სქუას იხუტოლუანს დიდა გურშან, თეშ ნინა ოხუტოლაფარი. სოდე ნინა დინუნ, თექ კოჩი ხოლო დინუ დო მუთუნით ვადინას ოკო მარგალ კოჩიშ იდენტობაქ. მუშენდა ქიანაშ მადიდა სქვამ ნინა რე, ტომბა ნინა რე, ჯვეშ ნინა რე. ქიანა ხოლო ორაგადე მიკორული აფერ ნინა რე დო გიშაკურცხინაფაშ შარას გერე დო გეგშაკურცხუ აუცილებელო, მუანდღა მუჭუმანი. ღორონთიშით მეურს ბრელ ჯგირ საქვარუა მარგალურ ნინაში, ასოციაცია რე, მარგალურ ტელევიზია რე, რენა პოეტეფ, ნამუთ მარგალურო ჭარუნანი, მოკითხვა არძოს, ჩქიმ ჯიმალეფ რენა, ჩქიმ მაალეფ რენა. ოდო თინეფიშ ხასლიას ვორექ მა ხოლო დო ჩქინი ოკეთებელს თი დო ჭვეთ რდასონ, თის ვორთუთ. ოდო თენა ირფელი ბოლოს შედეგის გიმიღანს აუცილებელო დო აკა დღას ქიგედირთუ ონიერო, მუჭო საჭირო რენ თეშ მარგალურ ნინა, მა თიშა დარწმუნებული ვორექ. ლაზეფშეშ ბრელი მუდგარენ შემლებ თქუე, მარა დიო თიშ თქუანქ მართათ, ნამდა ლაზეფ რენა ჩქინი და დო ჯიმალეფ, მანგარო მიორს. ლაზეფწკუმა მიღუდ შეხვალამან თიმწკუმა ჩქიმ ოჯახის ვორდიკონ, თისაი განცდა მიღუდ, მუშენდა თინეფიშ ნინას ვგებულენდი, სოდგარენ ართ 50-60 პროცენტის ვგებულენდი, მუს იჩიებუდესინ. მანგარო გო მარგალურ ნინას დო ჩქინ ნინა რე რა, მარგალეფ რენა ლაზეფ ხოლო დო ათე ურთიერთობა დღას ვაღურუ. გინოსკიდას ოკო მუჭო შონურქ, ლაზურქ, მარგალურქ მუშ ოკო რაგად დო საქორთუო თიმწკუმაი მანგარი, მუჟამს ათე ნინებს მუკულუანს დო ყურადღებას ქიმიაქციენს. თიმწკუმა დღას ვაღურუ მარგალურ ნინა, დღას ვაღურუ დო ვარს უჭარ ღურა, მუშენდა თენა ღორონთიშ ნინა რე, მა თაშ ვიფიქრე, მუშენდა ღორონთს ნამთინ ნინა ვაუღ ოდინაფალი. მუშენ ასე მარგალი კოჩი მარგალურო იხვამანს, ღორონთს არძა ნინა არჩქილე კოჩიშ გურშე ეშნაღილი დო მა მარგალურო ქიფხვამანქ და ღორონთს ქოქარჩქილე, თენა თიშენ ფიქრე მა ღორონთიშ ნინა მაქინ, მუშენდა თაიშა ქუმორთ თე ნინაქინ, ანც ხოლო ოკო ირიათონ შახ ოკო იუას მარგალურ ნინაქ დო ვადინას ოკო მუთუნით. მარგალურ ნინაშ ჭკუმენერ დღას ჭიჭე რთული რე ორაგადეთ, მარა უზალანდ მა ირფელ ჯგირს მართათ. ვაუნჯღორუდან ოკო ახალეფს, გოგო-და, ჩქიმ ასაკიშ ძღაბდობოშეფს მარგალურ ნინაშა ჩიება ვაუნჯღორუდან ოკო, ოკო იჩიან მარგალურო, ოკო ჭარან ოკო მარგალურო, ოკო იაზრუნან ოკო მარგალურო, მარა თეს ოსაჭირ პათოს, მიდგარენ ჯგირ საქვარს გაკეთენს მარგალურო და მიდგარენ გიშაკურცხინაფალო თენა ჯგირ საქვარი უაფ. მეურს თე ჯგირ საქვარუეფ დო ხალხი ხოლო ჭიჭე გიშაკურცხინაფილენი, ვორწყექ. ადრე წანეფიშ უკახალე ვარდ, თესალი მუდგარენი შურო საერთოდ მარგალურო ვეჩიებდეს ნორმალურო დო ასე მარგალურო უკვე ფეისბუქიშ კომენტარეფს ჭარუნა, ართმაჟია წკუნა იჩიებუნა, ჯგირ დადებით მუდა მოურს რა დო სახიოლო რე თენა. სახიოლო რე დო ათაშ გვაგრძელით არძაქ ართო, მიდგა მარგალური ნინას ვანჯღვერო ვორეთინ, თინეფქ და ჯგირშა გიშართანს რაგად დღას დო ღორონთიშ ჸუას. ახალეფს დო ჩქიმ მაკითხეეფს, ჩქიმ გიშმაჭარალეფს მართალ დიდ მარდის უგანქ, გვერსე მარდის, მი რჩქილენა დო მი რზუნან თიშ გურშენი. მა მუთ მლებუნი, ოკო არძოს უხარე გური, მიდგარენს გურ ალაჭუ, მუშენდა მუშ ონწეშ ნინაშა ვეჩიებ მითინ, ვეჭარუ ლექსეფი, ვემურს პოდკასტეფი, ვემურს მარგალ ნინაშა ჩიება, ალბათ მიდგარენს თენა ფიქრო იშენ აღვენუ, რთულო ქიმურს თე აქტივობეფ და მუშე ვარენია მარგალურობა დო ათეშენი არძაქ ოკო ვაკეთათ ჩქინ ოკეთებელი დო მუჭო შემლებნან თეში, რაგად უათ ჩქინ ნინაშა. ვაშქვამათი საქორთუო, ჩქინ მდიდარი ნინათი. ქიანაშ მადიდა არხა მამიშა კოლხურ ნინას, ქიანაშ მადიდა დო თეს ოკო ირფელს ხეშ გოხუაფა დო დახვიერება. ჩქიმი ართი მარგალურ ლიდერსის წაიკითხენთ. ჩქიმ თოლეფიშ ჯასუჯინი დო ჩხორიას გელახურს, მუშენი რე არგამათ ნინას ჸვილუნთ მარგალურს? ვაგგანჭყორას ღორონთიქ სქანს ჭიჭაშ მეჯინას, ართშა ვარა გეკოღვარე, ვარა ქოთქვი ლექინას, კინოხიში მაფურნეს, ამდღა მუთა გიპირებუ, ბურსუ დაჩხირ გვალგანტუდა, შურო მუშა მირჩქილექ, ცარატიას ონჭუმფერო ცაშე ლერსეფ გუმაპუნს, ამარ ხოლო პოეტეფიშ შურინ უდგუ მარგალურს, ასე ვარა გეპურინი ილორიში ოხვამეს, ვაუჯინა ქილორეფს დო მითინიშ ელახშეს, ქირქეშ ასგინ ობუქ, მუკ მოფთოლუნქ ჭუაფეფს, დეკუნტარუ კოჩიშ სვენაქ, ელაიჩანთ მალეფს, ირგანს ვორწყექ ჩილათას, მოუბადეშ ფირქეფიშ, მა ჟინოფის დიხა გემძუ, თოლუნჭაფუს მერეთის. დო ქვერსე მარდის მუგოშინათ დო ირიათო ჯგირით გახარებედათ. წუმოძინა დო ირფელ ჯგირს გრძელანთ. ჯგირო.